Di naman magpauban ay. Sundos ba? Ano siya, on the way na kung siya basit niyang itidabulo kay on the water pa. Samot ko siya eh. Hi! Ang karoon pa mangka oy. Basa ako din yo. Ano nga, naligo naligo mi. man. Lain ko. Guys, kasi plano nyo after mag-graduate ka sa senior high? I'm thinking taking up nursing college course. You know, I want to help people. And my first priority is nursing and somehow challenging. But I really, really want it. Okay. Ikaw daw? Ako, I really love singing but di mo ko i-allow ni daddy kung i-portion akong singing kay wala ko no kay future na so ginan ko siya mo take ko kuan business course. Yeah, sample! Lasamo ko Uy, sample na yun! Wala ko sa mood. Ay kung love ta. Pero rap, okay naman na good. Base gihimo ato sa imong papa kada sa imong kaayuhan and also para po sa imong pamilya. Pero napod mi nimo mo suporta dire. Salamat. Basta wala lang tay kalimtan na ha. Basta ikaw may makalimot na ko. How about you, Jules? Kuan, gusto na ko magkuha ko marine biology kay ganahan kay kong dagat good. Tas I want to conserve it. That's very good. I also love ocean. Mga ligo ta na. Ha? Ay, tayo di ba ko pwede? Kay. Hey, Chris. Ayan. Ako na na? Close na nga no, bahala mo maligo Na. ko. Sige, go. Ludin, anak. Yes, ma'am. Come in. Are you sure you have everything? Your passport, your visa, and your plane ticket. Yes, ma'am. I have everything. And don't worry, I will be fine. We will miss you so much, anak. Take care of yourself, huh? Don't forget to call us. I will, mom. And don't worry, I promise you, I'll be working hard and I'll be saving money. And remember to stay focused and work hard. Your future is bright, and we're very proud of you, anak. Don't worry, mom. I'll make you proud. We will miss you so much, nak. Mga anak, inyong ate mo, lakaw na! Goodbye, everyone. Bye, Ate. Ako yung pasunod kong tiyag, ikan upload. Of course, Jules, I'll send you something special. And ikaw po, Chris, basta lang ha, magbinuotan gud mo dire. Di mo mapabadlo ni mama ug ni papa para naamoy premyo na kopuhon. Yes, Yes, ate, te. we Promise, promise you te. that. Okay. Ay, mo na inya kas imong flight. Gusto na ako na isulti ninyo nga. I will miss you guys and I love you so much. Sige na. Flight. Mama Bear! Yes, Papa Bear! Nakapos kusina! Oh, nagugas dahil ka? Oh, Papa Bear! Matanas mo asawa. Wala dyan ko na sa'yo pagpili ni Mama. Ay, sus! Ikaw dyan, Papa Bear. Ay, mahugas akong balik, Papa Bear, ha? Sige. Mama Bear, what program ko ni Jones ni college niya? Ngayong si Jones na ko, ginahan ko na siyang marine biology. Mo, dyan mong anak, no? Ginahan dyan ng marine life. Ha? Pa? Oh! At ka gusto kong mga barkada at sa dagat, mga ligo, me? Ang dayon? Manangid ko. Sige na, Sige, ang pag-amping pinag ito, ha? Oh, thanks mga pa. Ano Sige, pag-amping, ha? Yes! See that?
for the ultimate fishing challenge, the tallest catch competition. Get ready to win big. Join us for an exciting competition where you could take home some amazing prizes. First place, you'll receive a whooping 10,000 pesos. That's a life-changing amount. Second place, you will walk away with 5,000 pesos, an incredible amount. And third place, you will receive 2,000 pesos. Don't miss out on this chance to win big. Mark your calendars for October 7, 2052 and get ready to compete for these fantastic prizes at Poblacion, Madagascar, Cebu. See you there! How to join? Wow! Fishing competition? Register on site before the Apinta competition pa. starts. Naanam na ka niya? O, apinta. Iyan kini. Gusto na liwa kini. Dili mo ba na delikado, Diyos? Di ba dili mo ka ana into fishing, John? Pero ma, nanam ko gamay nga ibawan na. Tas papa kay, iyan akong gisugtan, di ba pa? Oh. Please ma. Okay, sige, Diyos. I will always support you with your hobbies. But make sure nga, safe ka. Oh, thanks mom. Nice, Mama Bear. How are you? Hello, Ma. I'm okay, but I'm just a bit tired. Kamusta kayo dyan? Okay lang naman, anak. Ate, I'm preparing for my tallest catch competition. Yeah, I'm right. You really are willing to join in that competition, huh? You really love ocean that much. Ako pa ba? I'll make you proud, ate. Okay, mabuti naman. Bye, ate. May lakad pa ako. I have to go. Bye-bye. Ano si Chris? Tallest catch competition starts in 3, 2, 1, go! And with the tallest catch fish winner is Jules! Thanks, mom. Congratulations! Congrats, anak. Magnasad pa. Bili pa ng iliupig man ko. Di ako nga, gatin na ng guro. Congrats, Papa Bear! Thank you, Mama Bear. Number 1. Sana all. Hi, love! Hi, love. Hello! Musta? Hi, Mom! Okay na. Jem, you look beautiful today. Hello! Hi, Dad! Hello. Happy birthday, Jones! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Jones! Happy birthday, Josie! Jules, make a wish. I wish I could go snorkeling in Maldives. Jules, I'll have my present for you as belated na lang ha. You know I can't go home just yet. But don't worry, I'll make sure it's something you've always wanted.
How about mine, ate? Of course, you will also receive on your birthday. You'll also receive a gift. But, pag last birthday ganin ako, wala akong mandawat isa. Pero karon si Jules, What, Chris? Your line is cutting. Okay, I have to go now. May duty pa ako. Bye! Sakto sa ng tabi mga anak kasi mga usa ta kay ang pagkaon nabugnaw na oh. Kini gusto mo pagkain ba? Bitaw, sa pamatang yun at si Buga na. Ayaw, buntag. Ako ay uli ang panaksan. Hindi niyong buwan siya din, kanil panaksan. Alay, mga Salat, alay, dayon, sayan. Okay, diha lang, puta na diha. Dayon. Dayon ka puta, dayon. Dayon. Dali lagi na. Dayon. Dayon. Ako. Dayon. Bitaw mo kayo. Happy 21st birthday, Jules. Wait lang bro, kasi. Here's my gift for you. Wow, salamat Tita Bet! Ma! Adto sa ko mag-snorkeling sa ko. Ako rin tayo ng gihatag ni auntie. What? Are you crazy? You see outside. It's raining. You're really out of your mind. Ma! Muno mo na taod-taod kas excited na kayo kung gagamiton eh. Go back to your room, Jules. But ma'am! Ayaw kong ginahiyan ang iyong ulo. Go back to your room. It's dangerous to do that now. Pa! Ato ko speech. Jules, nak. Delikado kayo. Masuging ulan. Nagkilat pag yun. Nga, sige santa, pinagano'n ako. Pero sulod po ko, hindi sugat mong mama yun. Pero pa, lahi mo ka. Kung mong sugtan. Lahi mo ito sa mama po. Nya, kabalo na sad kumulaway pa. Dako na sad ko. Ay, nagsabang mama pa. Sige. Sumusugot ko. Pero make sure nga, before mga 5, ang abot na ka diri ha. Kay, itangan ko si mong mama yun. Tas, kinanglan, magdungan kita kaon pirme. Sige lang ko na yun. Ato agis sa bintana sa mong kwarto. Ang dili ka makita sa mong mama. Lapin dito ha. Sige pa, sige pa. I will. Laban pa! Hoy, hoy, Jules, asa mo kulog ka, ha? I heard you on Mom kanina. Mom didn't allow you, right? Sus, KJ, kapag kati, oy. Kagulo kang ganahan kay ko nga. Gamito ni kagwan. Gihatag ni auntie gahapon. Unsa man, Jules? Chagin ko ron. Fine. Pablo ko unsay magkapahilom ni Mote. Nakoy cash gift dito gahapon. Mga 5K to. Wala na agtarong ti. Kay mas sobra pa tos kong pang shopping. Pag tuon mo, madala ko naman ng kwarta-kwarta ni mo, Jules. Unya, asam ko na naman dito, butang ng kwarta rin. Sus, tag-an ko palagi. Kwarta na katapat ni Mote. Sige ti, adto na ko. Kay udto na tayo ko. Bye! Rap! Sorry kayo, kay karon po ko. Ni hapit pa ko sa public CR good kay nag-ilis ba. Di mo gud kutugtan. Nya, udayon jud nga galain maning panahon no. Grabe kay kuan sa dagat oh. Dayon toy, may mag di ta ka maumulangoy. Abantay bitaw ha. Tara. Nga. Ta. Abot ako. Hoy! Asa mo? Mga ligom ug dagat! Wala mo magtanaw! Gusto mo kayong balon! Ta. Tara. Jules, ano sa bye-bye na ko kuan? Itong tuwalya, ugnaw. Jules. Shit.
Jules! Jules! Asa ka, Jules? Jules! Tabang! Tabang! Tabang ako, Ming! Wala ako at wala! Wala! Tabang ako, Ming! Ming! Wala! Tawagin niyo yun! Sama, loy na kinagay lang ko! Tumas! Kaya kayo tumas! Kaya ako na! Jules? Tito! Laura, bulog mo ni Jules? Wala pa lagi siya. Masayos naman kapin. Kaya nasigaw mong sabon. Unsa? Imo na isugtan si Jules na mo lakaw ni Jan? For Christ's sake, Jan! Asa naman ni daw na imo una-una? Tito! Si Jules! I can find him, Tito! Nawala si Jules sa dagat, Tito! Oh God! Jules, asa naman ka na ako pangitaon? Jules! Jan! Jules! Jan! We're expanding the search area and nearby islands. I'll do my best to find your son. Thank you. Salamat kayo si pagtabang. Mom, sir, I'm sorry. Gibuhat na nako ang tanan to locate your son. Usa dito yung hapis ko. Naka-wipe siya, di ba? Oh, kaway to siya. Dili, naka-bluetooth siyang kami kakuyo gini ha. Atong buhaton ma. Atong pangitaon si Jules. Calm down, Mama Bear. We'll find him, okay? Calm down! How could you let him go out there? The storm is coming and you let him go? And John, asan mo panguna-una? Our son is missing tungkol sa imong pagpamaya! Wasa ko nagdawam nga maabot si Jules nga ni. I swear, tingnan ako siya ng pag-amping dito. Naginusara siya dito dagat, Ron! Wala'y makatabang niya dito! Si John! What if he's... Oh God! This can't be happening here, John! Jess, please, kalma lang. Ato sa pangitaon. Kita mo give up kung di siya magkitaan. You should not have allowed him to go! You were supposed to protect him, but you failed! And John, this is all your fault! This is all your fault! This is all your fault! Ano nung wala ako tuwang anak? I did everything, Jess. Instead of blaming me, kung tinabang kita, makita na to si Jules. And John, ibalik mo ang anak natin! Masaon na itong pagkakita niya. Kadako sa dagat. What if dili na nato siya makita balik kay John? Atong pangitaon, Jess. Salig lang. Mato na to ang tanan, mabalik na siya na to. John,
Dili na ko kaya mo anak niyo. Diyos! Dili na ko kaya mo wala si Diyos! Ma'am, sir, napit kitang gagos, nagkalukat sa day. Akong i-confirm kung ano nga ba ni maanak. Diyos! Surprise! Woo! I'm home na! Mom? Dad? Are you all okay? Mom! Pa! Asa na si Jules? Naku, surprise niya! I'm sure he will love it! Claudine, anak, nako ingon mo. Nawala si Jules. What? No! No! Why didn't you tell me, Mom? Dad! No, Mom, tell me you're joking. How did it happen, Mom? I'm supposed to give him this multi-strip. Inahalyan-tayan ang katunggit nga gihatag siyang ante. Giingan ako siya nga ayaw. Pero ang imuhang papa, gitungtan siya. Ano pa? Alam mo sa kaya mo siya pa? Punta pa kayo si John! Bakit mo kayo siya mahal sa iba? You are the one responsible for the death of my brother! Disan maayo nga ako ang i-blame sa pagawala sa imong igsuon. Wasat ko magdahom nga mahitabo na niya. Kabalo ko gamo na yang habi. I just want him to have fun. Fun? You call this fun?
My brother is missing because of you! You're always giving him stupid things, encouraging him to do recklessness. It's like you don't care about his safety at all! Kasabot ra ko nga nahiubos kas nahitabo. Pero dili nimo dapat i-blame mo sa akwa. Ang dapat magbinantayon ang imong mga ginikanan. That doesn't matter. You are the one who gave him the goggles. You're the one who enabled him to go into the waters. So if anything happens to him, it's on you. Now this might be a mistake that I'm calling you the Slade, but these dreams I have of you ain't real enough. Started bringing up the past, how the things you love don't last, even though this isn't fair for both of us. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, what I risk to be close to you. Love? Asa naman ka? Anong dili man kapakita na ako? Namo? Hindi pa ka ganahan dire? Dagan mi nagmahal mo. Dagan mi nagpaabot ka balik pa ka, love. I miss you so much. I can still remember our first meet, love. I can still remember how handsome you are. Ka-remember pa ba ka, ani, love? Imo ning gihatag na ako sa atong first anniversary. Love, atong sabot na mag-travel pa ta, di ba? Mag-camping pa ta. Mag-scuba diving, di ba? Giingon na nimo na. We are going to build a life and grow old together. Please, asa man kakaroon, love, please, balik na. Pagpaabot dihapon ko nimo. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, what I risk to be close to you. Close to you. Now this might be a mistake that I'm calling you the Slade, but these dreams I have of you ain't real enough.
gwapa gid ang mag-aaten. Uy, gwapa jud bisa asa. Gwapa gyud. Aten. Hala. Sama na. Hala, may nalunod. Hala. Dong. Dong, ano man ang imong buhata? Ayaw to ng buhata, Dong. Dong, kung sa man imong giagian karon, Dong. Dong, pagsulir mas kinabuhi, Dong. Ayaw ka na buhata, Dong. Huwag ka na umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ng alon ng panahon, sabay tayong aahon. John! Mapakita ka na ni Mama! Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa'kin, kapit ka sa'kin, hindi kita Huwag ka nang umiyak, mahaba man ng araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin na wala ko sa'yo tabi. Iiwan ko ang puso ko sa'yo. Ako bakit
bibitawan. Anak, duray saging anak ko, kaon na. Sa may ginaani mo, ginahan ka ginamos, o dara ni ginamos, o lamig kayo ni nak. Tara anak. Anak, magpakabusog ka anak ha. Usa pa may gusto ni mo anak. Tubig, kuha kag tubig. Darang tubig anak o. Okay, kaon na. Chris! Mari, Chris! Isama ka na tulog si Jones. Ay, sama! Ay, sama! Sama! Ay, sama ka na tulog si Jones. Makamata na po turon. Sama! Ay, sama! Ma! Tama na! Palagi na lang si Jones! Napa ko si Rima! Napa ko si Marie Grace! Ma! May mga anak! Pero ano? Maghilok! Maghilok ka! Makamata si Jones! Sugat nga ba namatay si Diyos mo? Matay sa itong pamilya, matay lapon. Pero si Diyos naman utang na wala, ma. Pero manong mura makita na lang namatay. Manong mura ako ang namatay, ma. Manong mura ako ang nawala. Pinatulong si Diyos. Nagsaba. Ma, tama na! Tama na! Nahaba ko ni Rima. Nahaba ko si Marie Grace. Mga yung anak. Pero nga naman. Sugat ka naman tayo sa Diyos. Orte sa itong pamilya. Patay na po. Si Diyos naman utang na wala, ma. Pero nga nung kinagdanan mo ramang namanay. Narong mo ramang ako ang namatay. Nanong mo ramang ako nawala, ma. Diyos! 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 Puro sa loob! Diyos! You know what, ma? Mayroon siyang yung namatay si Diyos. Mayroon siyang yung wala nang gibayad na ako sa kwarta atong time, ma. Mayroon yun! Mayroon yun! Nga wala na ko siya kung atong nga time, ma. Baka si Diyos na nanong dili man mo madawat, ma. Nga wala na si Diyos. Patay na! Patay na! Patay na si Diyos! Hoy! Kamusta ko diya? Sa'yo nito po nito rin. Marikles, kamusta ni may mungan? Ako? Puro na lang ako? Palibhasa, kinsa ragod ko. I'm not like you, Ate Claudine, who's always the best, always the top-notch of the family. Not like Jones, nga pinanggang ayaw ninyo, tanang gusto, ginahatag. Well, ako! I will always be the neglected child, always be the unseen part of the visible. So imong ipalabas na namin po sa minahan? Ha? Marikles! Dili pa, akong gipalabas, nga naamoy paborito. Ikaw! Ikaw ang inugdan na wala si Jones! Aray ko din mo anak natin! Ibalik si Jones!
pa rin ang ilang yun-una. Si Diyos ra pirme. Grace, I understand what you felt. But not this time, huh? Mom and Dad need you. We need you, Chris. I know that Joe's passing is really a painful one. But I'm sure that we can recover from this. I may not know how. But kabalo ko, Chris, nga mabot na taan ang panahon. My leave has officially ended. I have to go back to Canada for good. I hope that you'll find it in your heart to forgive and to heal. It's not what you think. Nars, Uncle Dane. I know what happened to your brother at home. I understand you, but life must go on. You don't have to get stuck for what happened in the past. You can always choose to move on. Take a break, Uncle Dean. Moving on doesn't have to mean suppressing your emotions and forgetting about the people you love. It's learning to live without them. It's about realizing that God is in control. And whatever happens to your brother, trust me, God has better plans for you and your family. You just have to get that courage to move forward. It's been a year since that tragedy happened. It hurts to think that I was the one to blame. I guess you're right. I should take accountability for what I did. But I'm hoping that they have already forgiven me and have found peace in their hearts. Jules, I'm praying for your soul. He's with us, Eljan. I can feel it. I know, Mama Bear. He's here with us, in our hearts. I forgive you, both. I was angry, but I realize now it was never anyone's fault. We all loved him. We all really do. I forgive myself too. I couldn't protect him, but I did my best. We all did. We're all connected by him. In his memory, let's heal
together. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. I'm still holding on. I'm still holding on. I'm still holding on. Still holding on. I'm still holding on. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart, left the rest in pieces. Now this might be a mistake that I'm calling you the slate, but these dreams I have of you ain't real enough. Started bringing up the past, how the things you love don't last, even though this isn't fair for both of us. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, what I risk to be close to you. Close to you. I didn't notice what I lost until all the lights were off, and not knowing what you're up to tortured me. Now this might be a mistake, we're broken in so many ways, but I piece us back together slowly. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Jules, anak, kumusta naman ka karon? Pulo na kakatuig ang nilabay sa kadtong nibiha kanamo o kalit. Imong ate Claudine, successful na napagka-nurse, ug si Mary Grace, tuwa na sa Australia ka trabaho. Kaluyan sa Ginoo, Diyos, imong ate umanghod nakabot na gyud nila mga pangandoy sa kinabuhi. Di ba, Jules? Imong pangandoy kay mahimong marine biology. Nahanjud kay ko, Jules, na makita ti ka na makabot na nga pangandoy. Pero sa uwa damhan ni biya ka namo. Jules, wala ko nakabot ang akong pangandoy. Nga ang makita ka na nakabot ang imong pangandoy. Usahay, Jules.
Magkunahuna ko nga wa ko gikaluy-an sa Ginoo. Makahuna-huna ko nga unsa may gibuhat nako nga mahitabo man kadto nimo. Ako na lang unta ang nawala, Diyos, para makabot pa nimo ang imong mga pangandoy. Hantod karon, Diyos, di pagyapon ako madawat nga wala na ka. Kabulo ko, Diyos, nga naaragyapon ka aning kalibutan. Wala pa namo nakita ang imong lawas na patay na. Maong na ako'y salig na naapakadinhi, Diyos. Nas akong dughan, kapitik ang paglaom nga naapakangani. Diyos, giminga namin nimo. Asa naman ka karon?